Malawi Today. Nkhani yavuta iyi kodi programu yakiswa muyanga bwanji kumwalira kwa a Benjamin Netanyahu ngati mene ziko lino lapasi pakanali pano wina aliyese pakanali pano kukamba kwake ndi nkhani ya Benjamin Netanyahu ku Israel. Kodi zikukhala bwanji programu yakiswa inu osamazula anthu kuna kuti anthu pakanali pano azindikire sopano kuna kuti kodi ali patipo sopano maganizo awo ayezamile patipo. Mafunso amene wotuti kumalandira mafoni ndi mafoni tsiku lililonse kumakwana mwina anthu amene akumatiyimbira mwina almost kumakwana ma 700 mutiyankhe nkhani ngati imeneyi. Kodi zikuvuta pati iya mpologalamu yakiswa zonse zimene mmalembazo timaziwerenga andi madandaulo anu mukuyankhula kwanu zonse zimene mmafunsaso mafunso mpologalamu yakiswa fulani zimatipeza. Komano pologalamu yakiswa timayenda ndi zinthu zakunena kuti pasakale kusiyana pakakhala pamawa. Komano lero tu zinthu zimenezo tiyankha chifukwa ngakhale kunena kuti bodza likakhazikitsa mu mtima mwa munthu zimenezo tizimasanduka zoona. Chifukwa sopano anthu amafika pokhulupirira kuna kuti teni tikhulupirire basi kuti zimenezi ndi zoona. Tikudziwa kunena kuti pologalamu ya Benjamin Netanyahu kuyanga mafunso zikonero lapansi aliyese chala angoyika pakamwa ngani ya Netanyahu kodi zikukhala pati. Lero tikudziwa kuna kuti pamene timacha kumawa ku Khatamul Anbiya ku Irani kumeneko kumene kujatu ndi kumene lero wakwangula kunena kuti a Benjamin Netanyahu anamwalira kupelekera sopano kuntuntu kwa anthu ku Irani kumeneko. Official in Tehran alleged that Israel is using a device, artificial intelligence and deepfake technology to simulate his appearance in public video, essentially puppeting him to maintain public morale and conceal what they describe as a deep leadership crisis. Mu utenga umene watuluka tu kumene kosati apologalamu ya Al-Aqsa flood watuluka mu Teherani umene ulelo ku Khatamul Anbiya kunena kuti ziko la Israeli nditu likugwiriza ni article ili yabodza paka nalipa ikugwiriza mu DP ili ya fake paka lipano potenga nkhope ya Benjamin Netanyahu ndikumaonesa anthu paka nalipano ili yabodza akugwiriza ntchito technology imene anthu nkumaonesa kunja kuti ndamene wotu simaona amene wotu na Netanyahu aja ndamenewo ili mu technology ili yabodza ndikumapelekera kwa anthu ma video amenewo kumakala kuti ena aliyonse kumaona kuti ndawatu akuyankhulawo anatuluka tu awa ndamene mukwaona watu anatuluka Netanyahu ndamenewa. Koma cholinga chake ngakhala kupanga zimenezo kungo kwapangisa anthu kuti akhale ngati zisilu mapapeti pakadali pano. Ncholinga chofune kukhazikitsa molalo kwa anthu kunena kuti Israeli ndi imeneyo. Tikamati Israeli ndi imeneyo Netanyahu achatu ndi ameneyo kungopezera kamolalo kwa anthu. Komanso akupanga zimenezi kamba kopangira kuna kuti zingabwerese mkatikati mwa ulamuliro wawowo kugawanikidwa.
zimene zakupanga chifukwa chakuona kuti mwina zingabwerese kugawanidwa pakati pa iwowo kuchokera mu chipani chawo chimene anthu amenewa ku Israeliko potengera kuti ndi nkhondo imene ilipoyi akuyesera kubisala. Koma kunsana kuchosecho akuti iwo akupanga zimenezo asadavale kunsanawo. Mpologalamu yakiswa imabwera kuzayanga kuchokera uundi utenga umene watuka ku Iran kunena kuti tikupanga konfimu lero ife mu Irani muno kwauza anthu sopano ngati mene iwowo adapangira kumwalira kwa Ayatollah Said Khamenei. Ifeso tikupanga konfimu. So tikapita ku Irani kumene kwa amauza anthu kutapa kupanga konfimu yokuti Benjamin lelo tukukuuzani inu kuna kuti amene uja anamwalira chifukwa mu ataki imene tidapanga ife panali madroni anali mmenemo hypersonic Fatahi nambala 2 anali mmenemo Ale Khaibara anali mmenemo andi zonsezi tidazipanga launch pa nyumba ya Benjamin Netanyahu kuocha zonse pamenepo. Komanso tidazalaza chilichonse chimene chidali kumeneko. Ngakhale pakuveka kuti padali meeting imene anthu amene wadali pa meeting pa malopo. Komano zikuonekeratu poyera anthu amene akwatchula pa meeting yo ambiri mwa iwo amene adamwalira tsiku limenelo. Nanga Netanyahu mwayika kunena kuti iwo amene adathawa pa malopa. So pano tikapita ku Irani ndikumene lero abwera ndikupanga konfimu kunena kuti Aisraeli sangatuluke chifukwa akufuna kuteteza ziko lawo nthawi imene yakuti anthu amenewa ali pa ground kumenyana nkhondo ndi ziko la Irani. Zikomo kwambiri tikatero utenga umenewo tikusunga poteropo. Ngani kupita pasogoloyi chifandikani yakuti panali pano ngani imeneyi yavuta kwambiri. Ndiyeno tikapita ku Israeli lelo mu Israeli mastriti lelo mu Tel Aviv kumawa kweni kucha kwa lero munali mademo anthu kunyamula mapikisi andi mene ndikufotokozera pano ndine kuti anthu ambiri akungokhala anthu okwanira 4 5 10 kumapita patsogolo. Komano aliyese lero mu Israeli atava confirm imene confirmations imene yatuka ku Iran. Ku Israeli lero anthu ambiri amafusana anthu okwanira 3 mafuso. Andi mafuso amene akufusana ku Israeli kwafusa akulu amu Israeli. Where is my Prime Minister Benjamin Netanyahu? Where is Benjamin Netanyahu? Fuso limene ndiyo kuti wina aliyeza kufusana mene mu Israeli. Ndiyeno kunatuluka a spokesperson mene mu dziko la Israeli lero. Mukuyankhula kwawo. Mpologalamu yakiswa ipelekele mukuyankhula kwa a spokesperson amene apelekera mu Israeli lero. Anena kuti tikudziwa kuti pakanali pano anthu kuchokera mu statement imene anena ku Iran. Inu mu Israeli mukufusa kunena kuti kodi Netanyahu ali kuti. Zikomo kwambiri. Komano monga ngati ife mu Israeli mutipase nthawi yokwanira kunena kuti tibwereso kwa inu tikuuzeni kunena kuti Netanyahu ali motere. Izi zitengera kampaka kunena kuti ndi mbali imodzi ya security ya muno mu Israeli. Komabe tisunga contact ndi inu yobwinobwino kunena kuti papezeke ndito kuti inu tibwere pa public andi tifotokozele wina aliyese kuntundu wa muno mu Israeli. Komano pakale nthawi yokwanira mutipase anthu athu mu Israeli munomo. Chifukwa ndi mbali imodzi
ya security muno mu Israeli ayanga hotelo apasidwe nthawi aboma kumeneko awayange anthu chifukwa mawu amenewa ndi mbali imodzi yobweza security mu Israeli. Taiunjikaso pamenepo tipotelo ndiye kuti tikuyanga kuwiri, tikuyanga zimene ayanga anu ake mu Israeli andi tikuyanga zimene ayanga ku Iran. Mu Israeli mo anthu atafusa sana bwele directed kwauza kuti Netanyahu mmene tikupangira muno ndiye kuti ali ku matanelo yakuti mmene tikupangira pano Netanyahu ndiye kuti kapena ali ku Germany tinakasungisa sada yange chonjo kumana mo tipase nthawi yokwanira anthu amu Israeli chifukwa ndi mbali imodzi ya security fuso limenelo muno mu Israeli. Ho kuyangako kutelo atelo anthu aja atelo ku Israeli. Ndiyeno tikatenga nkhani imeneyo tiyike poteropo andi zimenezi zatuluka sopano chifukwa chakunena kuti Netanyahu tuifa amene tikwaziwawo zala zawo timaziziwa kunena kuti mene amakalira ali ndi zala 5. Is indeed truth. Lero mukubwera inu masiku 3 aja amene apitawo awiriwa mwatuza kunena kuti imene ndi speech ya Benjamin Netanyahu. Komano anthu akapanga zoom ndi kwaona zala zawo pakupezeka kuti bali zala zokwana 6. Kodi inu anthu mukwatengera kuti kodi shape ya Netanyahu muganizo kuti sakuiziwa anthu mukwabwerezera munthu ali ndi zala zokwana 6 ndikumati kunena kuti amene woti ndi Netanyahu ngati mukufunsa kunena kuti Netanyahu anali kuti atuka umatani roto ndi amenewo anthu akapanga zoomed kumati kodi ndi amenewa kodi koma zoona ndi Netanyahu aja amenewa tiye ndione akaone kumati kuti no pena pake pakubweresa mafunso ambiri andi mafunso ambiriwo ndi amene apangisa sopano kunena kuti palipose palowe libolonje pakanali pano kunena kuti we cannot trust Netanyahu kuti ife timaziwa. Lero mukubweza video imene kuona ndi zala zonse zimene zikuonekera zachuluka chabwino poti mukunena kuti amene wana Netanyahu but is indeed Netanyahu amene ife timaziwawa ndi amene mwabwereza pakanemawo mafunso amene wavuta anthu ku Israeli koma yanga bwino ano wake kunena kuti mutipase nthawi yokwanira tisunga mu contact ndi anthu chifukwa chakuti panali pano ndi mbalizo ya security ya mu Israeli ngati tingabwere kungoti tikuuzeni komano pakale mungoti pasanda yokwanira tizabweraso kuzakuyangani mafunso amenewa zikomo kwambiri andi tikatelo ngani imeneyo taiona poteropo ngani imeneyo tiike poteropo tikamati ngani imene tiike poteropo ndiyeno tikubweraso mu umboni wina sopano umboni umene pakanali pano anthu sopano ayikachala pakamwa sopano kunena kuti zimene akunena airanizi mbali imodzi teta avomeleze chimene anthu adabwa akunena kuti the time in Tel Aviv is 10:26 AM lelo limene tikukambalo ndi anthu kumafunso sabunanga poti program yakiswa pamene mukuyangulapo ndi tili pa 11:30 ndio amati 10:26 AM posachedwa apatu pamenepo ndio kuti program yakiswa ikutulukira titangosiyana ndio kuna kuti 30 minutes ku Israeli atatuluka pa 10:26 AM posachedwa apa ndeno kumeneko ku Israeli akunena kuti for over 24 hours
yankopita imene anu ake mu Israelimo akunena kuti his son mwana wa Benjamin Netanyahu sopano amene akukambidwa tu mwana wa Netanyahu amene Yair Netanyahu ndi akunena kuti anthu akala kumpanga follow up Yair Netanyahu mu page yawo imene amakala kupanga posting kuma Twitter, kuma Instagram, kuma TikTok, kuma Facebook, kuma WhatsApp, amakala kumpanga follow up Yair Netanyahu. Ndi akunena kuti in 24 hours yankopita kuchokera munkhani imeneyi Yair akala kupanga posting munkhani zina zodandaulitsa kwambiri ku page lake. Akala kupanga posting zinthu zakunena kuti anthu ambiri akamamuonesesa zapasa ngakhale anthu amuizire kupanga kuti no tiye tivomereze kwambiri uyu zimene amaposta ndawu zambiri ndizokuzana ndi chibwezi chake basi chimene amakhala kunena kuti anthu amene adapolomezana kuti azakwatirana komano kuchokera mu 24 hours zimene akuposta yeyu mpaka dali pano anthu chala chili pakamwa kukumabwera nkhani zodandaulitsa zimene akuposta mwana ameneyo kuluza kuti yeye waluza bambo wake. Andi zimenezi ndi zimene zapangisaso kuti anthu amu Israeli kunena kuti ifetu Yair Netanyahu akutipa pakanali pano atibweretsa misozi mitima mwathu timamuziwa zimene amaposita komano pakanali patikapita ku page yake Yair Netanyahu zimene akuposta pakanali pano ife sitingangokhala silently kunena kuti tidikira boma azatipange confume because another part ndiye una kuti anthu amenewa akufuna kusunga security as we know so far ndiye una kuti dziko la Iran likumenya ndi Israel ndiye kuti abwere pakanali pano zibwereza libolonje ku government ya Israeli komabe anthu akunena kuti Yair Netanyahu zimene akuposita ku page yake yo tapitani kumeneko inu government musalimbane ndi anthu ali mu Israeli koma Yair Netanyahu amakonda kuposta ali ndi mkazi wake kutani komane lero paka nali pa 24 hours paka nali pa kuli zimene akuposta kumeneko zakunena kuti paka nali pano anthu mu Israeli ngope zili pasi. Tsopano ife mpologalamu ya Akswa timabwera uzayankha ndiye titaona kuti pologalamu ya Akswa ngati yabwera lero ndiye kuti tikuyankha zimene zatuluka ku Iran. Zimene zatuluka ku Iran ndi zimene tabwera pano kuzayankha. Pologalamu ya Akswa titeka confume imene yatuluka ku Iran and that confume ndi imene tabwera pano kusapanga update kuntundu kwa wanthu. Sitinabwera confume imene ili mu Israeli komano mu confume mu Israeli tabwereza umboniso wokwanira pa pologalamu ya Akswa ndiye zili ndi inu komanso mu umboni wa Akswa tabwereza zili mu Israeli mo zimene kumeneko kukambirana tazibwereza zinthu kupasanizo. Ndiye tikapita mu dziko la North Korea paka nali pano lanena kunena kuti King Jong-un amenewo ena woziwa kuyankhula ndi amati akamajekete ama Tyson na yeso kusamba lake sopano kwalembedwa kunena kuti dziko la Irani mwapanga bwino kupanga confume. Mwapanga bwino kupanga confume muimfa ya Benjamin Netanyahu pambuyo popanga attack mu Tel Aviv pamene munapanga targeted by Iranian drones Israel tsiku limenelo ifeso kuno ku North Korea ngani imeneyo tailandira kutsamba la King Jong-un tsamba la mchezo kumeneko
kusonyeza kunena kuti pakanali pano inde anthu ena ndeno kumatsalira kumafusa mafuso nokuti nanga bwanji ifeyo tinanga Aisraeli timakhala pa BBC, ifeyo timakhala pa CNN News, ifeyo timakhala pa Al Jazeera, ifeyo timakhala mauje CGTN News. Nanga chifukwa chani sakubwereza kuzapanga confirm fuso limenelo program yakso kwafusa fuso limenelo? Kodi maesa zulo mamelekazi akita kunena kuti akwanisa kupanga control broadcasting ose zikonero la pansi ali manja mwawo. Akala akupanga nditu kunena zinthu za mbali yawo yoka, sanena zinthu za ku Iran. Muganiza kutanga bwere pano kuza kuti Netanyahu amwalira, inu muli pa BBC, ngondo ili manja mwawo. Akuluza ndi mamelekazi, akuluza ili manja mwawo. Kuluza ngondo imene yakuluza nditu ndi mamelekazi ku CNN ili manja mwawo. Abwere pano anene kuti Netanyahu kuja wamwalira wangosa ndi Donald Trump pakadali pano, angabwere ndi kuteka umene. Achita kunena kuti ma broadcasting wose panali pano tawalanda ali manja mwatu sanena akoza bwino za ku Iran. Ngakale Iran atamenya bwanji sabwera ndikuyambikira kumbali ya ku Iran. Chifukwa chakuti kuti ose oulusira mawu ose ali manja mwatu. Tizingonena za ife metu kuziziwiramo. That is why anabwereza propaganda za la 6 ali ndamene wani Netanyahu. Ndamene watu amene atuluka pakanema atu amene watu. Zala 6 zilibo mushepi ya Netanyahu andu akumuziwa. Chifukwa chani akwanisa kupanga konka machanelo onse amene akanabwera ndikumatipasira ife choonadi sangabwere. Chimene akuziwa machanelo amene walelo paka nalipano kodi Mujtaba al-Khamani ali kuti. Ukazitape wankamu wonekeratu pamaso paligwa kufusa za Mujtaba. Mafuso ankani ngana alipo kodi Netanyahu ali kuti. Akukalimbana ndi Mujtaba al-Khamani. Andu amene mungakulupirira kuti abweza za mu Israeli nkuza kuuzani. Chimene akuziwa ndikufusa kodi Mujtaba ali kuti. Kodi Ali Rajani ali kuti. Kodi Masoud Peshekhian akugona kuti. Zilimene ali nazo iwowa ndi zimenezo. Komano kuti anene kuti BBC paka nalipa ikukamba ya Netanyahu ngani zimenezo kulibeko. Anena woka zulo sikutife program yakuswatu. Anena kuti akwanisa kupanga controlling ma broadcasting wose panali pano amene angapelekere chilungamo akutali manja mwawo. Nde ifeyo sitengaziwe chifukwa kuti ngondo imene akutaka kuwina kwawo chifukwa kuti sakuuzani chilungamo mmene Irani kumenyera nkhondo. Chifukwa kuti amene angabweze chilungamo wo akutali manja mwawo. Awapasa 1.75 million kuti titaona kuti chibasi chimenecho kuti chikale pakamwa pawo kuti asatuluke kuti akuuzeni zoona. Ndiye kuti ndama zimenezo mmene ndikukamba pano akamati welcome to Al Jazeera ndiye kuti ukwakudya ndama zimene alandira. Ngondo imene muzili tikuwina tisunge machanelo amenewa. Ife ndikumangomenyana. Israeli kuwina ziko lolonjezeredwa lija 3000 years ago lidalonjezedwa ndi ndani mawu amenewa. Adalonjeza ndani 3000 years ago ziko lolonjezeredwa nda. Chifukwa chakuti bodza lidakazikiza mitima mwa iwowo lero likusanduka loona kuntunduka watu. Program yaksa imazabwera ndikuyanga chilungamo. Kune kuti where is Netanyahu? Today we have confirmed and we are receiving already from what Iranian what he say. Iranian nakale kuna kuti Netanyahu right now titaperekera kuna kuti amene wachidasiana nawo. Ale Khaibara inakashokocha pamene kudali Benjamin Netanyahu. Al-Fatahi hypersonic 2 anachokocha siku limenelo. Sikuti paka mwemene kucheka kwa Al-Aqsa flood. Komano tabwa kuzapanga confirm monga ngatemene antu kuirana kupanga confirm. Ifeso sema tulukira. Komano tikadikira za Israeli na oso tawaya nkantu awo mu Israeli amafusa koma ayanga mmene ndafoto kozela mucha. Zikomo kwambiri
ndi utenga wa Benjamin Netanyahu. Tiyeni tisire pamenepa, tisaphatikize ndi mmene Irani yamenyedwera chifukwa kuti yamenyera chifukwa kungakhale kunena kuti ndi programu yayitali kwambiri, komano tingotenga programu yokhayo imene mafunso anu mukutifunsa. Amene mukusapota Israeli ndikumalemba masamba anchezo zinthu zaboza pitirizani, chifukwa zimenezo zimene mudapolomesedwa in 3 years ago kuti muzapanga zimenezo. Pangani zimenezo. Anthu amene amasapota Irani kumeneko, tiyeni nazo programu ndi imeneyi. Zikomo kwambiri. Ife timangopereka iratu zinthu zili pa ground osayikaso bodza. Chifukwa chake timawerenga makala atatu pamenepa kuchokera mbali zonse. Sikuti ife kuti timawerenga makala atatu pamenepa ndikuwayika mchichewa kuti mulandire zambiri, ndione kuti basi ndikukhala malo amene inu mmakhala masosi amenewo. Al-Aqsa flood, Russia and Ukraine war. Komanso timafuna zinthu zabwino kwambiri kuli anyamata abwino amene akwauza anthu choona panali pano. Kuli masosi ambiri. Andi masosi amenewo kukutuluka anthu amene akunena zabwino kwambiriso ndikwauza anthu zimene zofunikira kwauza anthu. Kutenga boza ndikulikankhirapo sopano ndikuyankhula chilungamo. Timakunyadirani kwambiri. Chifukwa zimenezo zimene zimafunikira kwambiri. Posakhala anthu amene anayesesa kutenga boza nkulika kunsana kwawo, cholinga kuti nkhani zambiri za mu Israeli zizikangati kuno kuti zikumabisika. Anthu amenewa tapanga kicked out. Wonse amene amabwera ndi bodza tapanga kicked out. Zikomo kwambiri. Ndimafuna zabwino kwambiri. Siraja anatuluka kuzanga mafunso wanu. Ifese tatuluka kunena kuti according to the confirm imene apanga ku Iran, we agreed kuchokera zimenezo. Zikomo kwambiri. Assalamu alaikum.